ฮัลโหลเทสโอเคครับสวัสดีเพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามารับชมย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับผมอาร์มยมโตะนะครับเดี๋ยวนี้มาไลฟ์สตรีมเกมGenshin Impactกันต่อนะวันนี้จะมานั่งดูไลฟ์แพท 5.2 พร้อมกับเพื่อนๆนะครับโอเคแต่นี้วันนี้รีบมาก่อนทั้งประมาณ30 นาทีได้ เดี๋ยวนั่งเคลียร์เควสอะไรก่อนแล้วกันเนาะเควสรายวันสวัสดีคุณล็อกหนาด้วยนะครับจากก้า จากก้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมเช็ดกรอบแป๊บหนึ่งมัว มองไม่ค่อยชัดหลานมาหลานมาต้องเปิดแล้วเปล่าหลานมาคุณน้องล็อกหนาต้องจัดแล้วล่ะทำเควสรายวันก่อนอันนี้ตีโกเลมหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้น่าตีท้าทายปะ剣女盤石。じゃあ行くよ。どよめく神力、火炎を刻め。権限落ちるぞ。難攻不落。甘い。や、やい、は、や。お披露目だ。オッケー。失礼。ไปที่อื่นต่อนะสัก10 20 30สักพักออกทองเป็นแชทก้าตกใจเลยเมื่อไหร่เขาจะเอาอาร์ติแฟกต์เซตคอนเทนต์ให้ครบลงในกลุ่มเฟกใช่ไหมผมจะร้องไห้ผมจะสุ่มให้ท่านพ่อใช่ไหม ท่านพ่อผมยังE0อยู่เลยเนี่ยC0อยู่เลยเนี่ย剣女盤石。光り輝くがいい。あっという間に。どれ分け山の地どれ打った難攻不落。เปิดตู้อื่นจะได้ไม่ออกแชสก้าใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวรอดูตู้รีรันแล้วกันงั้น オッケー。คุณภาพชีวิตในนัดแลนด์เลยนะแชสก้าเนี่ยบอกเลยถ้าในฝันมันไม่เปลี่ยนนะหรือว่าแม่งคุณภาพชีวิต ยิ่งกว่าละมุดบอกเลย
เพิ่งได้เครื่องฉิงไปเหรออ๋อเพิ่งหลุดไปเหรอคุณน้องหนักนี่ก็มีการันตีอ่ะดิอาจจะเป็นเทพรีรันอีกหรือเปล่าอาจจะเป็นฟูรีนะหรือเปล่าใช่ไหมมีเทพไหนยังไม่รีกันไรเด่นไปแล้วนาฮิดะไปแล้วน่าจะฟูรีนะนะไม่ก็พี่นิวตัวที่รีนะมันผมเดานะนิวเลตฟูรีนะC7จัดไปเพื่อหลานมากยอมฟูรีนะC7เลยใช่ไหมฟูรีนะมาก่อนเลยเล่นอีกเหรอเอาเหรอโอ้โหผมจำผิดงั้นก็น่าจะจงลี่วะปู่ป่ะปู่กับพี่นิวหรือว่าท่านพ่อจะรีหรือว่าท่านพ่อรีพร้อมพี่นิวどよめく神楽火炎を ว่า 刻 ท่าน め พ่อผมว่าพี่นิวมีโอกาสรีมาพร้อมเทพไฟได้ 難攻不落相手だいざ ตัวแบบท็อปเทียร์ธาตุน้ำคุณ KDS เพชรเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนเนี้ยล่าสุดโดนไรเด่นไว้หมดเลยใช่ไหม 無事今日の依頼 บอกเรียงเทพถ้าพี่นิวท่านพ่อมาก็ไม่เทพแล้วสิ เฮ้ย 明日深淵 เทพในความสามารถหรือว่าเทพในตำแหน่ง แล้วเขาเทียบว่าพลังกัปตันเก่งกว่าเลกิโนใช่ไหมแต่พอกัปตันมาเจอเทพไฟมันกัปตันดูอ่อนกว่าเทพไฟไปเยอะเลย 7,000 กว่ากับ10 เม็ดลุงครับฮ่าเฮ้ย10 โลไม่เสียหายแล้วงานนี้ วันนี้มันเป็นวันรูปอะไรวันนี้เป็นรูปนี้ใช่ของอัพเทพไฟป่ะวะเอาเม็ดไว้ก่อนแล้วกันแล้วไปตีไอ้ตัวนี้เล่นแล้วกันอย่างสักครู่นะเช็ดเลนไม่เอี่ยมเช็ดกันเป็นฝ้าพอเรามองแล้วมันจะแบบเหมือนบังสายตาโอเค 7,000 กว่า10,000ผมว่าได้ลุ้นอยู่นะมีแต้มเกลือไอ้นั่นเหลือด้วยเปล่า แต้มแลกเกลือแลกโลเกลือผมไม่แน่ใจว่าคุณเคเดสมีการันตีป่ะการันตีหน้าตู้อะいざ貫こう世界の熱狂の渦に分け山の地ここより登るนี่ล่อโลหายเหรอของผมเท่าไหร่นะตอนนี้34,000ไม่ใช่34,726กับอีก7 เม็ดลุง เดี๋ยวขอสลับไปดูนี่มันเหลือกี่นาทีแล้วเดี๋ยว20 นาทีนะไปลุยเลยต่อเดียวนะเวลาเหลือเคลียร์เคิร์ดรายวันไวไป ผ
เล่นลงละครก็ดูแล้วจะไม่น่าได้ทัน ไม่น่าเล่นทัน มีไว้เล่นหรือคือตำนาน4 ตัวดองไว้เนี่ยแกะไอ้พวกนี้อีกบานเลย โอ้ยขออภัยครับมันเหลือแค่ไอนะตอนเนี้ยอาการ 天道万象岩山八九お披露目ださあくれน้ำมูกไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ยมีแต่น้อยเลยอาการไอเยอะไม่หายสักทีไอどよめく進学火炎を刻めรอดใต้เดลเสาร์ได้เปิดชิปเมนต์ไหม ยูเทีย7,490แล้วก็มีแถมอีก900กัปตันเขาบอกว่าสมัยเขาตอนศึกคาริอาเขาเก่งกว่าปัจจุบันเยอะมาวิก้าเลยเสียดายที่ไม่สู้แบบจัดเต็มกัปตันใช่ไหมตอนสมัยนู้นใช่ไหมผมไลฟ์เส้นการันตีหน้าตู้ใดๆผมหมดแล้วจริงๆ อาจจะไม่หลุดก็ได้นะกัปตันเคยมโนว่าเก่งมากแต่บทเขียนให้แพ้เทพเป็นรองเดนเดเลฟกลายเป็นฟาตุยสเกลต่ำสุดในกลุ่มตัวละครแล้วใช่ไหมแต่ฉายาเขาแบบคนที่เก่งที่สุดในมนุษย์ใช่ไหมแต่เก่งกับเลกิโน่แน่ๆเลยใช่ไหมหรือเปล่าถ้าเทียบระดับสเกลในแก๊งแต่ถ้าเทียบกับฝั่งเทพก็ไม่ไหว ไม่น่าไหว แต่ผมไม่แน่ใจว่าพลังของเทพไฟที่ส่งต่อนี่มันคล้ายๆใน My Hero หรือเปล่า คล้ายวันฟอร์ป่ะไม่แน่ใจฉายาขนาดนั้นในสมัยที่เขาอ่อนลงแล้วก็แสดงว่าพาตุยเทียบกับคน400 ปีก่อนไม่ติดเลยใช่ไหมลำดับ1-3ของผู้บริหารพาทุยพลังทัดเทียมเทพอาคอนครับแต่ก็สู้เทพไฟได้แบบสูสีอยู่แล้วตอนแรกอะตอนที่มาบุกอะอะไรเดินสำรวจเล่นแล้วรอเวลาแล้วที่ดักอะไรวะที่ดักมอนเตอร์เอาเพชรเหรอ天道ここにあるはっ岩山八九じゃじゃーん歌え僕の名のもとに
山の地よっさ悪くない収穫だねเพชรตามทางไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ฟาร์มเลย ไอ้พวกโปเกมอนเทรนเนอร์เนี่ยอยากรู้จะเท่าจงลี่เท่าไรเล่นไหมแต่สองคนนั้นไม่มีโนสิตแล้วใช่ไหมในเนื้อเรื่องโนสิตให้ไปแล้ว แต่เทพไฟเหมือนโนสิตยังไม่ได้ให้เนี่ยใช่ไหม เพราะว่าถ้าใช้โนสิตก็เหมือนก็ใช้กฎต้องห้ามอะไรของเขาเนี่ยที่แบบสังเวยคนแล้วก็ไปสร้างไอ้นี่ใหม่ใช่ไหมไปสร้างเส้นใหม่ถึงก็ไม่รับประกันว่าอาบิสจะบุกนี่หรือเปล่าそのように私の瞳をじっと見つめるのはやめた方がいい何を見てしまうสรุปกัปตันมาเขาเรียกว่าอะไรมาช่วยนัดแลนด์เพราะว่ามีเพื่อนเป็นชาวนัดแลนด์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมีเพื่อนที่อยู่ในเผ่านักเผ่าหนึ่งชาวนัดแลนด์โปรสิตเหมือนไอเทมสารพัดประโยชน์ไม่เคยเห็นเทพเอามาใช้ต่อสู้สักคนสมมติก็เอาไปเดินเครื่องหุ่นใช่ไหมแต่เทพไฟรู้สึกเหมือนจะใช้พลังโนสิตอยู่นะว่าในเรื่องที่แล้วที่เอาไปต่อยไอ้ความมืดอะไประเบิดพลังแล้วก็ต่อยไอ้อบีสไอ้ที่มันจะมากันไอ้ช่องประตูอะเรียกไม่ถูกกันรอบนี้ไม่รู้เนื้อเรื่องจะดราม่าด้วย รอบที่แล้วนี่ก็ตุยเป็นพันเลยไม่เหรอนัดแลนด์อะส่วนตัวผมเดาว่าไรเดนน่าจะแบบโหดสุดแล้วนะในบรรดาค่อนแค่ไม่มีร่างกายหยาบต้องมีร่างให้ประทับจงลี่น่าจะคนอื่นตีไม่เข้า ตีมาเลยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปตีให้มังกรอีกรอบเรตินได้หมดไปมันชื่อราทลอสในนัดแลนด์ สีเหมือนกันเลยผมถามคุณล็อกนาดไปหรือเปล่าว่าตอนนั้นเห็นบอกไปอัพคอมมานี่อัพการ์ดจอด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมลืมถามหรือว่าผมถามไปแล้วลืมวะหรือว่าเหมือนผมแค่ CPU แมนบอร์ดแรมต้องไปอัพการ์ดจอเพื่อมาเล่นมอนฮันวายเนี่ยยังไม่ได้จัดเหรอลงละครผมยังไม่ได้ซื้อออร่าวิ่งปู่วะหรอวะอย่างน้อยขอเป็นองครักษ์
คู่เดนทาเลฟก็ดีบอกแค่ทหารใช่ไหมแฟนคลับกับตันอย่างผมเสียใจอุตส่าห์มาว่า1-3เก่งกว่าเทพคิดว่ากัปตันจะโชว์เท่ใช่ไหมเดี๋ยวขอสลับไปดูดิอีก10 นาทีนะเราก็จะได้ดูแล้วการ์ดจออัพนานแล้วใช่ไหมไอ้ตรงท่าวิ่งมันตรงไหนตรงรูปประตูยายขึ้นปกเหรอก็ยายเหรอใช่ใช่นี่ไงนี่ไงต้องเปิดหลานมาแล้วล่ะสรุปมันต้องไปสู้อันนี้ก่อนแล้วถึงจะได้ออร่าวิ่งเนี่ยยังไงวะเนี่ยน่าจะติงเอาเรื่องเควสเทพเจ้าผมชอบใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิแปลว่ามันต้องให้เอาตัวจองลี่ไปเคลียร์ใช่ไหมยังไงวะเนี่ยกำลังงงอยู่ให้ทำอะไรกันบ้างปรับเสาตรงนี้ก่อนปะให้มันสั่นสะเทือนถึงกันอันนี้มโนอยู่นะใช่ป่าวะใช่ไหมยังไงต่อมันก็ไฟขึ้นหมดแล้วนี่ผมก็เลยงงว่าทำอะไรวะมันเสร็จหรือยังแล้วผมก็มีจงลี่แค่ศูนย์ด้วยดิต้องมาปักตรงนี้เพิ่มอีกวะงงเลยงงวะ ให้ทำอะไรวะเนี่ยแต่เขาเหมือนจะจบ 3.5 ไม่รู้เลยจะมีอะไรเล่าต่อบทล่าสุดก็เหมือนกันจะจบอาจจะเทพไฟตุยตอนจบ 5.2 5.3 หาทางชุบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยยังไม่รู้จะจบยังไงเลย
天 อย่า 道 ง 地 งง いざ คุณอาร์มต้องไปวางเสาตอนถึงหินใหญ่ด้วยใช่ไหมอันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยเหรอ อันนี้หินเนี้ยเหรอมันกูดาวไม่ทันเลยดิ ทันปะวะ 揺らぐことなし ทันน่าจะทันอยู่มันส่งระเบิดมาไม่ถึงอะมันต้อง E1 หรือเปล่าวะ เอ้ยมันต้อง C1 หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ 剣女盤石 เนี่ยมันส่งมาไม่ถึง 霹靂先陣揺らぐことなし新天道地 วางตรงหรือเปล่าวะ อ๋อ ใช่เยี่ยมไปเลย นึกว่าไม่ทันซะแล้ว ไม่เกี่ยวกับ E ค้างฮะโอเค ขอแค่ให้มีออร่าไปโดนก็คือได้เลยใช่ไหม 揺らぐことなしやいざはっเก็ตแล้ว 岩山八九 นี่คืออะไร はっ隙ありいざはっふっはっはっ ยังไงต่อ やっふっ อ๋อ はっ甘い ระเบิดแล้วได้บัฟตีแรงไม่กี่ 隙ありや難攻不落せたふっ隙ありふっ甘いやはっ隙ありその ทำไมมันตี 認 แรง めてやらなくもな剣女盤石ふっはっふっ นี่ や天道万象さや隙ありいざ กลางโลเรื่อยๆเลยผมงานนี้ さふっはっ ทำไมเวลามันให้น้อยอย่าง ふっ隙ありふっ岩山八九いざ天道ここにあり10 กว่าวิเอง 隙ありはっ隙ありふっはっ隙あり ทันไหมเนี่ย はっさ難攻不落天道万象 อ้าว ไม่ทันอีกเพราะอะไรแปลว่าตอนแรกไม่ไปตีอันนั้นแน่เลยตีนี่ช้าไป 岩山八九ふっせやふっふっはっふっはっ隙ありふっやいざやせはっはっさふっ隙ありふっはっ นี่มาตรงนี้เลยเพื่อน はっはっ剣女盤石せふっはっふっふっ隙ありふっ天理チョークせはっ隙ありやはっふっ岩山八九
เฮ้ยมันทีเดียวโล่แตกเลยเหรอ難攻不落天道ここにあるやっは隙あり甘いはっはっやっは隙ありはっตกใจเลยหูแทบแตกจบพอดีนะ มาตอนแบบกำลังจบพอดีเลยตกใจดุ้งเลยถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวใส่ออร่าตรงไหนอ่ะ花と酒をเฮ้ยโผล่ไม่ออร่าแล้วดังไหมปะนี่ว่าเราเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงเกมก่อนใช้อะไรไม่ได้ด้วย We're a tribe of warriors. โอ้ไว In แท้ ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natland. ทำไมไปเยอรมันได้วะแต่ขอปิดเสียงเกมปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งไม่ทันได้ตั้งตัว If you want to resolve a conflict through dialogue, เลื่อนใหม่ดูช้ากับเขาประมาณ3 วินะ we're a tribe ขอ of อภัยเลย warriors. กี้ In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natland. So Ochcon's still managing to sow discord, even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. อย่างเฟี้ยว At this time and place, เขามีขี่มังกร the นี่ easiest ขี่ person to ปืนลูกโม่ His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body. โอโรลอน I just want to rescue someone, and Granny won't let me. อันนี้น่าเปิดเผ่าของโอรอนนะใช่ไหม 500 years later, จำชื่อเผ่าไม่ได้ again. I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City. ซินเดอร์เมืองซินเดอ As ร์ long as the soul is involved, I should be able to help. Be free. ที่มันมากูเกนคีดีกว่ามากูเกนคีร่างอัปเกรดหรือว่าไงวะไอ้ม้าตัวนั้นเหมือนในคอนเทนเลยนะไอ้ตัวนั้น knock him down. It's either your end or mine Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. โค้ดแรกมาแล้วหวังไวแต่อาร์ตสวยนะอาร์ตเนี่ยอาร์ตนี้น่าถูกใจคุณล็อกนาดหลานมา หลานมาต้องเปิดหลานก่อนเปล่ามันเรียกมาแพทหน้าใครว่างก็ใส่ได้เลยนะครับโค้ด100 เพชรกับแร่ที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใช้ฮะ10 ก้อน ผมก็ไม่รู้ว่าสะสมไปได้ไงว่า 9,000 กับก้อนได้เลยเนี่ยทั้งที่ก็ไม่ได้ไปเดินฟาร์มเลยนะเล่นแต่เรื่องกับเล่นในอีเวนต์2 อย่างล้นเฉย Hey travelers, welcome to the Genshin Impact version 5.2 special program. I'm Gabe from the Loke team. And I'm Kai. We meet again. Whoa, a cuckoo soar. Want to join us? Hey, don't be shy. Come out and say hello. I'm not sure what that meant, but it was adorable. นี่ตัวนี้ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ยไอซอ She เรียนตัว approves ใหม่ of ป่ะ your compliment. ตัวนี้ไม่เคยเห็นวะ I didn't know you could speak Saurian.
Oh, I can't. But I can make an educated guess based on her body language. Whoa, are all cuckoosaurs as friendly as this one? Adult cuckoosaurs are usually very proud creatures, but there are always exceptions. Well, since our cuckoosaur friend kicked things off for us, I know just the place to start. The Flower Feather Clan. All right, let's do it. วงปีกบุปผา Cuckoosaurs live วง among ปี the กบุปผา Flower Feather Clan, which is suspended high อัน above นี้ the เผ่า mountains. This is a tribe of warriors, and most เผ่า of ซิ their ลาลิ people นะ can ใช่ command ไหม the power of the ใช่ป่าว skies. วะ It was the Flower Feather เรียก Clan's เผ่าแชท ancient ก้า duty วะ to patrol and safeguard the entire region of Natland. As elite special forces, their job ให้ was น่า to จะแชท detect ก้าดิวง threats, ปีกอะ disseminate intel, and quickly neutralize any dangers to the nation. Though the circumstances are different now, the tribe never forgot its origins. They still hold trials to assemble the ป้อมอยู่บน fastest บอลลูน teams in the tribe. The trials test a pilot's skill and teamwork with the cuckoosaurs. Oh, ไป I'm โต้อะไร so ขนาดนั้น pumped วะ about โต้ this ลมขนาดนั้น cuckoosaur. เลย Yeah, cuckoosaurs are the proudest out of all the saurians. คุก They คู know ซอรัส that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston to climb higher or อ่า perform รอบ a นี้เราได้บิน horizontal ของ roll แท้ in เลย midair. Holding the sprint button allows them to enter an ได้ accelerated เล่น glide ซอเลียน state บินแล้ว after a horizontal roll. In addition, they can even use phlogiston wind tunnels to quickly cover great distances. Okay, so I'm assuming that cuckoosaurs are really hard to tame. Yeah, that's true. You need to เมื่อ prove กี้บ้าน yourself in เจ้าหนุ่ม some ไอ worthwhile ฟ้า feat, ด้วยใช่ไหม like demonstrating exceptional archery ไอ skill ฟ้า during นี่ตัวไหน flight. วะ That's the only way to NPC become a คนนั้น true มาที่เราไป cuckoosaur ช่วย rider. ในเรื่องที่แล้ว Wow, วะ that's so strict. Yeah, tell me จำ about ชื่อ it. ไม่ได้วะ But okay, now that we've got a glimpse of the Flower Feather Clan, it's time for a quiz. What? Already? Yep, I hope you're prepared. Every tribe in that Payable land has ด้วยเหร a อ unique way of ไอ communicating ฟ้านี่ with เป็น their Payable saurian ด้วยเหรอ companions. The members of the Flower Feather Clan use a special item to summon their cuckoosaurs. What is that item? A basket filled with their favorite foods? นี่คืออะไรคำถามไหม Here's a question hint. We just saw the answer in the previous video. Oh, I remember now. Horn. Ding ding ding! Cuckoosaurs live far from the tribe and from each other, so in order to summon them, the tribe's people use whistles and horns to produce loud noises. ต้องเป่าแต่เรียก There's เนี่ย your overview of เพราะว่าอยู่ cuckoosaurs. ห่างกัน Maybe they sound a little unapproachable compared to เพื่อนหลาน other เนอะ saurians, but don't worry, travelers. If you get into a tough situation, then Chaska, the Flower Feather Clan's expert อ๋อ peacemaker, ที่คอยส่งของให้ใช่ไหม Knitch mentioned that her method of mediation is สวัส silencing ดีคุณ both ฟินนะไม่ parties. เจอนานเลย Is that true? เพื่อน well, เกมพี่ that's คนลอง only เป็นไง in มั่ง special cases. สตาร์เรลเหรอ Chaska barely needs to intervene. Everyone knows สตาร์เร what ล she's ก็รอ capable of, รอ so ดู people usually find a way to set aside their รอ differences ดูว่า when จะเปิด she shows up. Oh, Sunday so หรือ she ว่า doesn't just handle ทิ้งหยุน conflicts 5 ดาว between ดิ humans and saurians. She keeps the peace between people too. Exactly. Chaska was corrupted by abyssal power ต as อน a นี้ child. เข้าสู่ช่วง So ดอง she เพชร has a ยาวๆ strong แล้ว compulsion to fight, but she knows how to rein it in. Right. I heard that she was abandoned as a baby. It seems like she's been through เอ a อ lot. มีเพื่อนอยู่ Yeah, but luckily for her, ตอนนี้ the cuckoosaurs took her สี่ in คน and ได้ raised ปะ her as one of their own. มี In ใคร addition เปิด to hunting แชท and กล้า flying, บ้างไหมในแชท Chaska นี้ gained a lot of unique combat experience ดู from ท her งแล้วมัน saurian ไม่มีใคร childhood. เปิดแน่เลย When Chaska is in your party, defeating แต่ยังไม่ monsters แน่ will restore phlogiston to your party. While she's in the Night Soul's blessing state, Chaska can ride and control her gun like a cuckoosaur. อ๋อคนลอง Soul คือเกน Sniper ชินใช่ไหม doesn't just increase her movement speed and ผม resistance ไม่ได้ to นับฮง interruption, ไกไง it ผมไม่ได้ also เล่นฮง allows ไก her to ผม get เลย a ไม่รู้ better angle on her ผมเลย enemies. Wow. ไม่ได้อัพฮง that ไกด้วย their perspective is คนร้องก็ so คือเกน cool. ชินใช่ไหม It seems so liberating. เกนชิน Yeah. เป็นไงบ้าง And ก็ Chaska's fierce when she's in the ตอน zone. นี้ The Night Soul's 5.2 แล้ว ใกล้ blessing เทียบ state, ไฟใกล้มา Chaska's แล้ว normal attacks deal animo damage to ถ้าตาม enemies ใน in front of ฝัน her. ก็ Unleashing แผ่ a นหน้า charge น่าจะ attack in เทียบ this ไฟ state แล้ว will cause Chaska to enter a special aiming mode. นี่ This เป็น allows her DPS to ลม lock onto ตัว a ล่า set สุดนะ number of enemies within range and fire up to เป็นตัว 6 ธนูที่ไม่ใช้ธ shadow นู shells, นะ ใช้ which ปืน deal animo damage upon impact. In addition, for every pyro, มี hydro, ง้างกระสุน cryo, รอ or นะ electro character in your party, รู้สึกว่าจะ one of ยิง Chaska's shadow กระ hunt จาย shells will ธาตุตัว undergo ข้างๆให้มัน elemental มา conversion มากระจายด้วยกัน to ได้ deal นะ the เห็นไหม corresponding เนี่ย type ดูด of ธาตุ elemental ทุกอย่าง damage. Whoa, no ดูด way. เป็นลูกกระสุนเลย Chaska can directly deal other อ่า types เล็ง of ปุ๊บ elemental ดูดแม่ง damage หมดเลย based น้ on the characters in ำน้ her party.
น้ำไฟ Since ฟ้า she's an ไฟ animal character, she อะไร can อยู่แถว swirl นั้น them แม่งดูด at มา the ยิงแม่งหม same ด time. That's awesome. Yeah, I know, right? Her อาร elemental มณ์เหมือน burst ค has a ล้ายๆ similar คาติฮะ function แต่ too. เป็นรูปธรรม Chaska นะ fires a คาติฮะคือดูด Soul Seeker shell during ดูด her ธาตุ burst, เดียวมั้ง which คาติฮะ deals อันนี้คือ animal แม่งกี่ damage. ธาตุวะนะ3 ธาตุ Then ขึ้นเลยวะ splits into 6 Soul Seeker เอามากระ shells, จาย which continue to attack nearby enemies. กระจายด้วยลูกกระ These สุน shells can also undergo elemental conversions. อันติเหมือนจะแรงอยู่เมื่อกี้ทีเดียว No ลงไป wonder นอน she's เลย one of the strongest warriors in her tribe. Speaking of her tribe, the warriors from the Flower Feather clan are formidable for sure, but we should also shed some light on those who aren't as skilled. Oh, are you talking about the wingless? That's what the tribe calls people who fail the flight trials, right? They're the challengers who fail to earn the recognition of a Kukusaur. Exactly. But the name doesn't indicate that those people are weak or deserve to be cast เผ่า aside. ไอ้ว The ง Flower ปี Feather ก clan บุ has ผา its นี่ own definition of strength. There's เน้น a บิน tacit อย่างเดียวเลยนะ understanding that the wingless are supposed to be protected until they can fly by themselves. But that assumption is challenged in Tribal Chronicles Tlalocan. Someone will dare to ask, what if you didn't need a Kukusaur to fly? If you could change the rules, then maybe there wouldn't be any อะไร wingless เขา to เรียกว่า begin อะไรนะ with. Now, คุณ whether that's ถ้า the คุณ right แปลง path เป็น is คู for คู us ซ to อรัส discover. คุณอาจจะได้บิน Chaska will also be there to help us find แต่ the ถ้าคุณ answer. เปิดแชทกล้า So, คุณอาจจะได้ be ขี่ sure to ปืน check แล้ว out บิน Chaska's Tribal Chronicle if you're interested in what happens. Is there anything ช่วง else นี้ that ติด you can น้อง tell us? สุดท้องรอสตาร์เร็วใช่ไหม Remember how I mentioned that Chaska อ๋อ was ช่วงนี้ raised เล่ by นเล่น Kukusaur? CDC เป็นหลักใช่ไหมคุณฟิน Her Saurian แปลว่าอย่าง mother นี้ก็เปิด will ยา make นา an งิไปแล้วดิ appearance in this quest. Even though she's ใครที่ joined เปิดยา human นางิไว้ society, แล้วเพชรหมด Chaska นะ still goes to visit her เตรียมตัว Saurian ร้อง mother เล on ย occasion, เพราะว่าดีฟมิยาบิ especially มาแล้ว when ใช่ she ไหม needs วัน some เนี้ย help with a tough situation. Oh, so Chaska still has a soft side, even though she's a มีคน fearsome ทำมีมบอกว่า warrior. เมื่อไหร่มิยาบิมา The Flower Feather Clan พอ is มิยาบิมา also ปุ๊บ the setting for the มี Archon ไหม Quest ที่แบบว่า Chapter แบบ 5 interlude. เฝ้ารอ All แบบ fires fuel the flame. ธาตุอะไรกันวะ ยัง And they'll need the ยังเถียงกัน travelers' อยู่เลย help มิ to ยาบิ find a ธาตุอะไร solution. What kind of crisis? Well, the Flower Feather Clan suffered the worst of the เปิดแล้ว abyssal มี contamination การัน during ตี the แถ battle ม of โอเค version งั้นก็โชคดี 5.1. แล้ว It's not just the human body that can't withstand high concentrations of abyssal power. For most people, it also รวม damages ปีก the บุปผา mind. ต้องเจอแอมเบอร์เหรอ Many members of the Flower Feather Clan are suffering from the mental repercussions ตรง of หนา the แบบอา abyss, วูอา and วู the tribe is อา in วูคืออะไร desperate need of aid. Ianthe อ๋อ will ดี be ใจ there มิยาบิ too. มาใช่ไหม After rebuilding her own tribe, the Collective of Plenty, she's traveling around Natland to help those in need. The people of Natland คราวนี้ really เราจะได้ value ไป unity, ของ don't สรรพ they? สิ่งด้วยเหรอ No เนี่ย one fights alone. Right. That's one of my favorite things about Natland. หรือยังวะ อ้าว wait. กับตันมาอี It กแล้ว looks like the captain will also be there. Yes, the captain will also offer help to the tribe. You may pick up on some interesting information if you pay กัป close ตันไป attention to ไป what he ไป has อยู่ to ตรง say. ของสรรพสิ่ง The เหรอ captain rarely gives away too much information in his regular interactions, but his secrecy here seems a little peculiar. So keep an eye out, but of course, restoring Natland's fighting spirit remains the top priority. After all, the war isn't over yet. เพราะ The ยังไง abyssal สงครามก็ยังไม่จ contamination บ is การ still เปื้อนของ around, บีก็ยังคง and อยู่ we have ใช่ไหม a very important battle ahead. Natland needs mental fortitude more than นี้น่าจะ ever แบบ before. ไป The ฟื้น Flower ฟู Feather ใช่ไหม clan is pretty close to the Archon masters of Quest the Nightlands, Chapter where the 5 Ectomosaurs live. That tribe could be another good place to recover from the battle. Oh yeah, let's check it out. นี่น่าจะเป็นฟื้นฟู If เมือง you มา head ก west ฟื้น from ฟู the เผ่า Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the mysterious อ๋อ masters เจ้าลม of รา the ตรีนี่ไง Nightwind. นี่ The tribal อันนี้ settlement เผ่า offers a เผ่า unique เผ่า glowing โรลอน landscape at night. If เผ่า you ทีละ venture ลีนะ even further, then you might encounter the tribe's อันนี้เปิด one 2 เผ่า of เลย the เหรอเนี่ย Tomasaur elder or one of the many สาม shamans ป่า who วะ can ของ communicate ของสรรพ with สิ่งไม่รู้ spirits. เปิดหรือเปล่า I even heard that the witch ได้เห็น doctors who live there can help ได้เห็นเอียน cleanse ซา your อยู่เมื่อ spirit. กี้ Plus, the graffiti art is really incredible. In fact, there's something special about this one. Can you figure กัป it ตัน out, น่าจะ travelers? หาเรื่องมาให้ตอนกำลัง It's kinda ว่างๆ tricky, อ๋อ right? ว่าง But ๆ อยู่ don't กัป worry, ตัน the หาเรื่องมาให้ Ectomosaurs ใช่ไหม can help us out. Ectomosaurs are known for their wisdom. They can use their unique ผม sight นึกว่า to ผมก็ detect นึกว่า things กัปตัน that จะ can't สน be ใจ seen through the MC normal maze. แล้วอาจจะมาถามเรื่องเดนสลิป Right. อีกก็เลย Ectomosaurs are especially skilled at detecting ley lines and phlogiston. They can absorb power from phlogiston เพราะ objects ว่าชาว to enhance their แคริอา abilities. Doing so allows them to ที่เหลือ jump รอด higher, นี่ก็ไม่ move faster, ไม่น่าจะ or เยอะ even นะ obtain surprising rewards. Ectomosaurs can also extract information from graffiti art to create special objects.
Oh, I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, especially in เจ Tribal เตอร์ Chronicles เจเตอร์ก็ Mech น่าจะเป็น which แค will ริอา become ใช่ไหม available ปา in ทุย version หัวหน้า 5.2. ปา The ทุย first two acts feature a lot of ตะ intriguing ลุงอะตะ puzzles, ลุงอะ so be sure to ตะลุ check ง them ใส่หน้า out, กากข้าง travelers. อะ Some of them will require the help of an Ectomisaur, and others can be solved on your own. I noticed that Ectomisaurs can perform fast-paced jumps when they have enough phlogiston, and it looks like so much fun. Do we แบบ know นี้ anyone who can แบบ use นี้ that เหมือนจะ ability? ว่างแต่ดูแล้ว Besides ไม่ the ว่าง new ไอ Saurian, แพด I นี้ mean. พูดผิด Yes, Auroron can do it too. Like the Ectomisaurs, Auroron ให้ has บิ the นได้เลย ability เหรอ to บิน rise จริง into เลย the เหรอ air. โรลอน He also has a keen sense of perception. While charging an aimed shot, Auroron will enter Ayan, the Spirit yan nga ito. Speaker state, allowing him to extract power from Natlan's graffiti and runes. เอ้ย Speaking อะไร of วะ Auroron, อยู่ดีก็มี I was วิญญาณ honestly โผล่ขึ้น super มา surprised by his personality. Before the 5.1 Archon quest, I thought that he looked like a stern, stoic, and harsh type of character. But as it turns out, he's just a sweet kid. Yeah, it's kind of unexpected, right? Is he really that sweet though? Just to think about all the sneaking around behind his granny's back. Ah, ดูดิเขาแอบทำอะไร The รับหลัง Tribes ยางเขา people บ้าง and the Masters of the Nightwind are known for being eccentric. But Auroron really takes it to the next level. yeah, it sounds like he does things his own way. I wonder if that extends to his combat abilities. It does. Auroron is a bit different from the Natlan characters we've met so far. He doesn't need to depend on the Night Soul's blessing state to gain Night Soul points. อ้าว and ไม่ he ต้อง can พึ่ง maintain พา the ค่า Night Soul's วิญ blessing วิญ state ญาณราตรี even ด้วย while he's off-field. Ah, that does sound different from the other Natlan characters. So how do his abilities work? Let me start by explaining how Auroron gains Night Soul points. วิ This ธี can ได้ happen in ค่า multiple ways. วิญญาณ For ราตรี example, นะ ต้องทำอะไร Auroron can gain Night Soul points when one of his party members triggers a Night Soul burst. He can also gain them when other party members deal Hydro or Electro attacks to enemies after ต้องทำป Auroron ฏิกิริยา unleashes his เหรอ elemental skill. Oh, then it sounds like he works well with Hydro and Electro characters. Yep. And in combat, แปลว่า when เป็นตัว enemies เอาไปเล่น take คอม damage โบ from electro-charged reactions or ไอ้นี่ other นะ party ใช่ไหม members อิ deal เล็ก Night โต Soul ใช่ไหม aligned damage, น้ำไฟฟ้า Auroron can consume Night Soul points to enter the Night Soul's blessing state นำไฟฟ้า and นะ trigger ภาษา the ไทยต้องเรียกว่านำไฟ hypersense ฟ้า effect, dealing electro damage. Oh, I see. ก็ So คือช็อต you นั่ need นแห to ละ compare him with the right characters if you want him to gain Night Soul points, เนี่ย enter น้ำไฟ the ฟ้า Night เนี่ Soul's ย blessing state, and trigger the effect. Exactly. Though I should mention that Auroron ไป doesn't คอมโบ need อาย to โตะ be ได้ on ด้วย the field to trigger the hypersense effect. Wait, he can trigger even while he's off field? That sounds really useful. Totally. His elemental burst provides a convenient way to deal damage เฮ้ยอะไรวะ and เนี่ย support your party. อันติเหรอ Auroron performs an ancient ritual with his ใช่อัน burst ติเปล่าวะ to ไม่น่า summon ใช่ a เอ้ยก็ supersonic อาจจะ Oculus, ใช่นะ which taunts nearby ตัว enemies สี to ดำ draw มัน them มี in. แอนิเมชันนี่หว่า Once ลืม they're ไป up close, the Oculus releases a sound wave to deal damage. แยกชาร์จไฟ That ฟ้า should อี be ก great for crowd อีก control. อย่างนำไฟฟ้า Yes. มันคือ With น้ำ Auroron แข็ง in your ไฟ party, ฟ้าเหรอ dealing อ้าว with นำไฟฟ้า large คือน้ำแข็ง groups ไฟ of ฟ้าใช่ไหม enemies should be a lot easier. ก็คือ And ชาร์จไฟ speaking ฟ้า of เดี๋ยวเนอะ making things easier, Auroron can also improve the exploration experience by boosting the gliding speed of your characters. บินเร็วขึ้น Awesome. บินเร็วขึ้น Auroron นะ really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within เดี๋ยว reach. เอารอนอยู่ในทีมแล้วบินเร็วขึ้น Cool. So we introduced two of the upcoming regions in New this update, area the show Flower quest Feather Clan and the Masters of the Nightwind. But there's more. Version 5.2 เผ่า actually ปีก introduces another new region. It's called วงปีก Ochkanatlan. Oh, I think we caught a glimpse of this วง ancient ปีก city กับไอ when we were เผ่า looking นะ at the Flower ลม Feather รา Clan. ตรีแล้วก็มี It's พื้นที่ really ใหม่ด้วยนะ beautiful นี่ from far พื้นที่ away, นี้ but those clouds look kind of ominous. It looks completely abandoned. Is it dangerous? Yes. This is a restricted area in พื้น that ที่ land ห่วง due ห้าม to ของ its นั้นแลนด์ severe ที่มันปน abyssal เปื้อน contamination, อาบีสอย่างรุน and แรงใช่ไหม it ตรงนี้ seems uninhabited. Over the years, many adventurers have เอ้ย come มี here ดาบ in อะไรด้วย search วะ of นะ treasure or to slay the dragon. Unfortunately, none of them have ever returned. The Flower Feather Clan often sends riders to patrol the area and to prevent ว people งปีก from ภู getting ผา too close. มาก็ส่ง Wait, อัศวิน did มา you ลาด say ตระเวนแถว slay นี้ the dragon? Yeah, I know we introduced some adorable saurians earlier, but this creature is actually really โดนซอ terrifying. เลียนโจมตีอยู่ It occupies this ancient city and guards it fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. Okay, that's pretty concerning.
It's Oh, easy balere to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took generations of effort to reach this point. This relationship wasn't nearly so นี่ให้เล่น harmonious in the MC ancient ตัวเดียว past. ด้วยนะกิน Travelers will need to explore Ochkanat land to uncover the reason behind this dragon's rampage. อ๋อมีสาเหตุทำให้ไอ้ซอเลียนตัวนี้ดุร้าย น่าจะมาจากที่ Here, นั่น take a look. เราต้องไปสำรวจ Oh, what's that? This is a very important companion who will help us explore Ochkanat land. His name is Koku. เนื้อเรื่องว่างๆ แต่แมปมาเยอะเควสสำรวจมาอีก ใช่ Is he our support? You know, maybe he okay. can make a cute noise every now and then to cheer us up. Hey, let's not put our Tapetlosaur friend out of a เพ job. Little one Pet- works really hard. เพพิษแหละรอรัดอะไรอย่าง Remember how I mentioned that Ochkanat land is heavily corroded by the abyss? Well, that's where Kokuik comes in. ทำอะไร We can use his power เป็ to น clear ซอเลียน abyssal สำรวจเหรอตัวนี้ contamination. Follow the direction indicated by his light มี to วง collect อะไรด้วย secret นะ source scraps and enhance his power. Once Kokuik has enough power, you can take him to track down the evil dragon. What a useful เอาไว้ little ไว้ guy. มายิงไอ้ตัวนี้ I know, โดย right? เฉพาะในนี้ Now, travelers can explore Ochkanat land with two companions, Kokuik and Little One. In fact, I've heard there's even a special token around here that can enable Little One to traverse a volcano. A new adventure with Little One awaits in version 5.2. This update will bring us one step closer to uncovering the mysteries of Little One's past. Familiar Saurian companions can also help us explore Ochkanat land. For example, เปิ with ด the โลก help of ยา a วๆ Venusaur, แน่ๆเลย we ใช่ can ไหม evade source mechanism attacks. With the help of an Ikitomisaur, we can solve certain puzzles. นี่ With แหละ the help สำรวจ of ของจริง Venusaur, we might even be able to chase down the evil dragon. But we'll leave the rest for you to discover, travelers. Wait, are those some kind of lava fish? แพทนี้ Does ผมอาจ this จะ mean we สำรวจ can น้อยนะ fish ดู in นะ that land? เพราะว่า Yes, หลัง but ๆมาก็ไม่ค่อย I've ได้ got some จะสำรวจ friendly เท่าไหร่ advice, travelers. วิ่งเปิดแบบ You อย่าง should เดียว be คือสำรวจ very ของผม careful while exploring Ochkanat land. วิ่ง Some เปิด of จุ the ดเทเลพอร์ต abyssal monsters here can distort their appearance to mimic powerful enemies. High-level monsters such as the tenebrous Papilla can mimic even มอน stronger enemies. มอน It มอน looks เคลือบ like ธา these ตุที่บอกเนี่ย monsters take the form of plants outside of combat. Yep, that's true. The abyss has ก็ corroded แปลว่ามัน Natlan's เป็น ley lines, แปลงเป็นมอน allowing these monsters to เก่าๆ read ได้ the หมดเลย memories เนี่ย inside of them and mimic creatures from Tevat. How do มัน we แปลงได้ defeat หลาย them? ตัวนี่หว่าตัว Travelers เนี่ย will need to use elemental attacks to break the enemy's protective void wards. Doing so มัน allows แพ้ล them ม to เหรอ take damage เนี่ยหลอด and เต็มแล้ว causes them to enter a brief state of confusion. Night Soul-aligned elemental attacks are especially ปุ้ม effective against หาย these เลย wards. Wow, the abyss has gotten so advanced. It's scary to think about how much harder these fights will get if these abyssal monsters continue to evolve. Yeah. ไม่เหอะ Okay, ตัวใหม่ that was a lot of ผมก็ information to ไม่มี take ใจ in at สำรวจ once. เอ But อ before we take our first break, we still have a couple of short เราเอาไปสำรวจ announcements. Really 5.3 ทีเดียว short ใช่ไหม items. เปิด First up, limited เปิด time ซีรีส์ก่อน exploration rewards ใช่ไหม will be available in version 5.2. เอ้ยแต่ซีรีส์ Just like in ตู้หลัง version หรือเปล่า 5.1, travelers can earn up to 400 ค extra งไม่มา credits. พร้อมกับเทพไฟชน And กันหร the อมั้ง rewards will be available all the way through version อัพเพช 5.3. ร400 It's มา now มาล่อ time อย่างเงี้ย to introduce the event wishes. In the ไอ้รอบ first ล่า half สุด of นี้ version 400 ผมก็คงไม่ได้อะ travelers can look forward to event อ่า wishes มี from Casca and Lenny. ตู้เฟสแรกนะ Roron will also แช receive ท a ก้า jailbreak รี boost. รันกับ And เอ้ย in แช the ทก้า second กับลิน half of version นี่ไง 5.2, พี่นิว we'll have returning event พี่นิวกับ wishes ปู่ for Zhongli สองชื่อที่ผม and พูด Yubi ตะกี้ Lai. เลย The แม่ง weapon มา battle คู่ will กัน feature เลย a new 5-star bow, Astro Vulture's Crimson Plumage, and 2 new Natland specific 4-star weapons. ใครที่ไม่มีพี่นิวกับปู่นี่ร้องเลยนะ All right, it's time for our first break. Once we come back, we'll dive right into the event portion. โค้ดที่ 2 มาเพื่อนๆงั้นก็แปลว่า 5.3 ก็มีโอกาสเป็นท่านพ่ออย่างเงี้ย แต่ไปอยู่เฟสหลังหรือเปล่า เฟสแรกเป็นเทพไฟ เปิดตู้ชาร์จก้าก็ได้ อ้าวทำไมเปลี่ยนเป็นเปิดตู้ชาร์จก้าก็ได้ แต่อันนี้ผมงงอยู่จะเอาหลานมาใช่ไหม พี่นิวดันมาไว้ นึกว่าพี่นิวมาหลังเทปไฟพูดบอกว่าไม่มีน้ำมูกเริ่มมาแล้วแม่ง ก็จะเอาหลาน
เอาหลานมาเรียกมาก Welcome back, travelers. Welcome back. Let's dive straight into the event อัน section. นี้ดาบอีเวนต์หรือเปล่า So in เนี่ย the first event, we'll get to learn more about ใช่ the ไหม Masters of the Nightwind. That's right. In the version 5.2 event, ดาบอีเวนต์ Tomi 4 ดาว Spirit-Seeking Scrolls, ดาบนี้น่าจะ travelers will ให้ team ใคร up with ใช้เอ่ย Siglali ไม่ and แน่ใจเหมือนกั Aurora น to get to the bottom of a mysterious accident that occurred within their tribe. Travelers will need to complete combat challenges to defeat ที่อลี enemies ดู who ทรง try แล้ว to ก็น่าจะ disrupt ใช้สื่อ the เวท ritual. ปะ They'll also need to reconstruct scenes from the tribe's woven scrolls and gather lost spirits scattered throughout the region. Travelers will only be able to uncover the truth ตอนนี้กำลังงง if they อยู่ว่าเอา collect ดาบ all ให้ใคร the ใช้วะ clues. But don't worry, there are also เพราะว่า various แพทนี้ rewards to earn along the way. แพทนี้ตัวไม่ง including ใช้ธนู criminal ทั้ง gems. คู่เลยใช่ไหม ตัว Ooh, ใหม่ I really like the vibe of this event. It looks like Siglali is performing some kind of ritual. It's also mysterious. When a situation gets tough, it's ทำไม Granny ใน to the rescue. ในทีเซอร์ผมไม่เห็นซีราลีเลยวะ Siglali and Aurora เพิ่งจะมา have เห็น some ในนี้ really ในอีเว fun นต์ dialogue in this event. I'm always grabbing the popcorn whenever these two interact. They're practically a two-person show. อย่างน้อยคุณ Speaking of ล็อก fun, นาดก็ let's ได้ get เจอ into ซี the รา event ลีในอีเวนต์ gameplay. First up is the Search for Lost Spirits minigame. Travelers will have to work together to herd the scattered นี่คืออะไร roaming อะ spirits into ไล่ specific นกเข้า zones ประตู to earn points. Pay attention to the อ๋อ นี่ conditions มา on เล่น the กับ field คน if อื่ you น want นี่ a หว่า higher score. For example, travelers can วิ่ง jump ต้อนนก on เข้าประตู stone slabs that appear on the field. แย่งกันต้อย These มั้ง slabs เนี่ย will break open ไม่ and น่าช่วย release กันนะ even ดู more แล้ว spirits. Storms ช่วย may กันหรือเปล่า also appear during the game. You can track down spirits more effectively if you pay เอ๊ะ attention เหมือน to จะ the ช่วยกัน direction นะ of the storms. มันวิ่งไปทางเดียวกันหมด Travelers will need to select the right teams to complete the objectives. อันนี้เป็นอีเวนต์ Completing all of the ขายแชทก้า objectives แน่เลย will award you the น่า Banishing ใช่ Aura, มี which แชทก้า allows ให้ you เลือก to นะ deal AoE damage by spraying paint at enemies. That paint really matches the Masters of the Nightwind's aesthetic. It's super cool. ซีราลี Yeah, ฝันออกมา and แล้ว so ครับ does the ว่าใช้ spirit ไม้ worm เหลี่ยว for ใช่ไหม restoring fragmented ซีรา records. ลีอีเวนต์ของตัว Siglali เอง will เด่ use น her ใน powers to reveal เนื้อ special เรื่องด้วยใช่ไหม fragments. Travelers will need to piece these fragments สรุ together ปซีราลี and ใช้ assemble them ดาบ on a เล็กเหรอ woven scroll. Make sure that you pay attention to the order อ้าว and แต่ positions ใช้ of ดา the บเล็กนี้ fragments. ไอ้ดาบอีเวนต์ตะกี้ก็เป็นของ there's ซีราลี something เอ else เด that we เนี่ย should mention. เนี่ยอันเนี้ย Travelers can obtain a new 4-star sword by completing this event. The design definitely ขออ fits ภัย the นะ Masters of the ลาย Nightwind. นี้มันมี It ไอ looks บ่อย like นะ some kind ยัง of ไม่หายเลยผม ceremonial artifact. I totally agree. ไม่มาตั้งแต่ And ที this ที่แล้ว event will allow travelers to learn more about Natland's secrets. For example, this quest will reveal new clues about a mysterious and ด้าน legendary ขวามัน place คืออะไร in เวพอน Merjavar. อะไรรี Wow, เฟกเม we've น been hearing about คือ this อะไรวะ place since Mondstadt. It'll be nice to get some new information. On a related note, the Adventurers Guild has prepared a new trial for its members. Active adventurers have been invited to take on the challenge, อเวนเจอร์ including the แอด traveler. เวนเจอร์ Travelers will need to complete various อันนี้กันป้อม challenges เงี้ย with นะ designated characters and fully leverage กั their นป้อม skills เก็บ to เหรียญ earn rewards. I know you're up to the challenge, travelers. Good luck. In Mondstadt-related news, the Knights of Favonius are conducting a war game to improve security tactics in the region. And who better to test these tactics than the honorary knight? อีเว Be นต์ sure to อี pay เวนต์ close แบบว่า attention พัก to the game, since the format อีเว has นต์พัก changed แต่ at ไม่ this พัก time. อีเวนต์ Travelers แม่ง will มา need อย่าง to เยอะเลย select the combat units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once the lineup is set, ไม้ the เรียวไปตี monsters หลาน will ครับ fight อาวุธจริง automatically. ไม่รู้ Available อะไรไม่ combat รู้ units สื่อ and เวทมั้งครับ stratagems เอา are เหรอ completely random. You know, เอางี้ just ดา to บให้ build ใคร some ใช้อะเมื่อกี้เนี่ย unpredictability into the war game. The chances of นึก encountering ไม่ออกเลย elite ดาบให้ใคร combat ใช้ดี units วะเนี่ย increases ให้ as the war game คีนิดใช้กัน progresses. Even more elite monsters will ดาบ be คีนิด available น่า for จะพัง travelers มา to ตั้งแต่ use. ตอน It's เอา a ไปให้ volatile เทพไฟ environment, สู้กับ so กัป do ตั your นแล้ว best to win as many rounds as possible, earn war game medals, and อ๋อ collect นี่ the มันเลือก rewards. มอนมาตบ Alright, กันนี่หว่า let's keep the excitement rolling in this next event. We actually have a demo, so please take a look. Oh, looks like they're selecting tactics. Double damage? That sounds powerful. เอ้ยการ์ดมาอีกแล้ว Oh, วะ it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This ใคร brand ที่ new ยัง gated battle อยู่ mode ใน is วง called การนี้น่าจะแบบ Automatic ฟิน Artistry. นะเขาอัปเดต Powerful เรื่อย support ๆเนี่ย cards have เอ been อ added for nearly every elemental reaction. อาคีนิด Choose ดาบ cards ใหญ่ that ด้วย align อ้าว ไม่ with ใช่ your เวนและ strategies ดา to บเล็ก trigger powerful ลืม elemental reactions. ขออ The ภัย effects will change depending on how you play. In ดาบเล็ก addition, ใน the overall ในนัด gameplay แลนด์ is มีใครใช้บ้าง very วะตอนเนี้ย laid back. Characters will นับ automatically ตัว duel ดิ each other, and skill animations are now shorter in length. คาชิน่าหอ Looks ก like we got a whole อุร new ณี genius เป็น invocation สื่อ TCG เวทใช่ไหม coming back from Natland.
Talk about ที่นิด whiplash. ดาบใหญ่ That's right. Even if you've never Ah. played Genius Invocation before, I แชทก้า really ธนู recommend โอลอนธ checking นู out this new gameplay mode in version 5.2. มาวิก้าก็ The น่าจะ new ดาบ version ใหญ่ will also bring a few updates to เทียริก็น่าจะ regular สื่อ Genius เวท Invocation TCG. ให้ใคร You ใช้ ever วะเนี่ย feel a little cooped up while you're playing card games? ให้ใคร Well, ใช้ don't วะ worry งงเลย about that. Our next event will give travelers the การ์ดเขามี opportunity คอม to มู enjoy ของ the ตัวเอง great เลยนะ outdoors. ใช่ไหมเอาเหรอ In Claw Convoy, travelers will need to help Lamia ก็ track ก็ down ดี some แล้วดิ adopted อัปเดต animals. เรื่อยๆ Travelers will be able to see the animal's point of view เหมือน by เป็น using อี the กเกมหนึ่ง special ไปเลย tool. ใช่ไหมเกม Once การ์ด you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. Once the animals are safe and sound, travelers will receive a gift from the mysterious figure who เฮ้ย adopted อะไร them. อะไร I หู feel เต่า like วะน่ะ Aurora ตุ๊กตา would หู really เต่าอะ shine in this event. She's เฮ้ย definitely an animal lover. ขายของเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย I can see ขายของ that. สะสมเปล่าวะเนี่ย I'm sure ผ that ม you ว่ามี would ต้อง jump มี at ออก the มาขาย chance to แน่ meet เลยตัว animals เนี้ย from other nations. Yeah. Finally, the ley line overflow event will return in version ให้กับตัน 5.2. ใช้เหรอ If you need ว่ะ Mora or character EXP materials, then โอ้ keep กว่า an eye กว่า out. กัปตันจะมา Alright, let's dive ดาบ into นี้แม่ง some ดอง updates อยู่ and ใน game คลังนานเลยมั้งเนี่ย optimizations. First up is the change to the Imaginarium Theater. Previously, travelers would be returned to the อัน theater นี้คืออะไร lobby after อัปเด completing a อัปเดต challenge ไอ้ and โรง had ละค to รเหรอ reopen the Fantasia Tome to continue. Travelers provided feedback that this setup interrupted their ยังไม่ได้เล่น experience. เลยนะโรงละคร So, this will no เดี๋ยวรอ longer เล่น be the ตอน case อาบิส in ลี version ทีเดียวเลย 5.2. Now, after finishing a battle, all you need เพ to ชร do จะแบบ is ทะลุ click เป็นพัน next นะ act ที if เดียว you want วัน to เดี keep ยว fighting. Nice. Travelers can now enjoy the thrill of combat without any interruptions. And for all the generous travelers who like to configure supports for their friends, a supporting caster record has been added in the new update. You can now check which friends have borrowed your เดี๋ยว supports ไปรอ by ยืม looking at the supporting แช cast ทก้า history. 46 เพื่อน It'll ๆ be เนี่ย nice to มีใคร know that เปิด our ด้วย supports are helping people out. อยากรู้ว่าโหด Oh, ขนาด and ไหน the party configuration mechanic has also been optimized. Besides the elemental filtering, the Imaginarium Theater will now feature อ๋อ recommended role เช็คธาตุ icons, ได้เลยดีกว่า elemental statistics, and markers for the main types of enemies. That is so helpful. I'll occasionally put together a random team if I've just started experimenting with some characters, but this information should make it a lot easier to form strategic teams. These markers will display key information on how to counter enemies, but in a much more ผม prominent เปิดหา position. หลานเดี๋ยวได้ แชทก้า 46 มาให้ดูครับ จัดไป Yes. Now we can directly see which elements work best against specific นอกหนาด enemies. มีการันตี That's หน้าตู้ด้วย definitely ดิ gonna ใช่ไหม save some time. เพราะว่าเห็นบอกเพิ่งหลุด And we can expect เพื่อฉิง even มา more optimizations in the future as travelers continue to provide valuable feedback about their experiences. อันนี้ Okay, เขาก็พ let's ยายาม introduce the other ทำให้ system มันเล่น optimizations ให้สนุก coming ขึ้น in ใช่ไหม version ลงละคร 5.2. You can outsort 5-star artifacts in your inventory based on when you obtained them, from the most recent to the oldest. Second, the จาก animations ล่า for สุดไป crafting เก่าสุด materials, forging weapons, building furniture, and cooking dishes are now shorter in length. That's really nice. The dev team designed โหล a ดเร็ว lot of ขึ้นใช่ไหมเนี่ย intricate animations for these features, but it After can feel a optimize bit frustrating when you have to watch them over and over Optimize again. Station There will also be Station several optimizations for the Serena teapot. The ไว seed ดี dispensary ประหยัด can เว now ลา hold ขึ้น more เยอะ of นะ every กดแล้วมัน type of seed. ปุ๊บขึ้น You'll เล be ย able to purchase wood at the Realm Depot in exchange for Realm currency. ใช่ครับ หลุดตอน In ตู้ addition, ชิโอริ the cooldown for the boon of the Elder Tree will be reduced to 5 เขาเปิด seconds. ชิโอริด้วยเหรอ This way, เพิ่ง it รู้ will เนี่ย be easier for travelers to collect wood. Awesome. I've been meaning to use some cool replicas in my Serena teapot, but อัน I'm นี้คือ always ที่ short ฟาร์ม on ต้น wood. ไม้แบบ So ไม่ this ต้อง should ตี be ใช่ไหม really helpful. Nice! I'm so excited for you. วิ่งแล้วกดปุ่ม and optimizations have been ต้น made to ไม้ artifact locking. The updated lock assistance interface will allow you to configure lock settings with a single click. Just hit เซต use ได้แล้ว recommended settings and you're set. เกี่ยวทำอะไร recommended เกี่ยวกับ set อาร์ติ lock แฟกต์ plans ได้ will เยอะ even ขึ้นนะเนี่ย update automatically based on popular in-game configurations. Of course, อ๋อ you แบบ can ว่า have ดรอป your own ดรอป ideas ดรอ in ปส mind, เตตัส but ที่ you เรา can ต้องการมา always มันก็จะ disable ล็อก the ล็อกไว้เลย recommended ใช่ไหม plans to configure custom ones instead. The update also allows you to batch lock artifacts ฟังก์ชัน in นี้เดี๋ยว your ต้องเรียนรู้ inventory อีกพัก based เว้ย on the recommended general lock plan and set lock plans. This will make it much faster to อันนี้คืออะไรอะ organize your inventory. In addition, a shortcut button นี่ that คืออะไรวะ navigates to the lock assistance interface ขาย will เหรอ be added to the ขายแบบรวด artifact เร็ว domain ด้วย challenge screen and the artifact acquisition screen. This should make it easier for travelers to configure their locking rules whenever they want. A star feature will also be added next to the lock อ๋อมี button ใส่ on มีติ๊ก each ดาวด้วย artifact. Travelers can use this feature แปล to ว่าของ mark their ของแท้ favorite ของ artifacts ดี and filter by stars to quickly track them down. Finally,
treasure compasses will now be able to locate even more treasure สรุป locations, ไอ้ท including ำระบบ series อะไร and อาร์ time ติแฟก trial อะไรใหม่เยอะ challenges. แยะเพิ่มช่อง A ไหมวะ quick เนี่ย swap feature will also be added for treasure compasses and Oculus เพราะ resonance ถุงน่อง stones. ใช่ไหมเปิดเพราะถุงน่อง Enabling this feature will allow travelers to more easily use these devices across regions. The feature will automatically switch to the compass or stone that corresponds to your location in the game. Awesome. Be sure to check out future announcements for more อัน details นี้ on นี่ version น่าจะ 4.2 ต้องขึ้น optimizations. วอลเปเปอร์ All หน้า right. จอคุณล็อกหนาด That แล้วนะ was a lot of info, so this seems like a good time for our second break. It's time for the third redemption code. ล็อกแฟกที่มีออฟที่เลือกทั้งหมดทันทีอ๋อล็อกให้เลยใช่ไหมแบบเราเลือกว่าจะเอาสเตตัสอะไรประมาณนี้มันตอบปุ๊บล็อกเลยดีเหมือนกันนะไม่ต้องไปนั่งคัดเดี๋ยวค่อยมาคัดตอนตีบวกทีเดียวแชทก้ามีถุงน่องนะคุณล็อกหนาดใช่ถุงน่องหรือวะหรือว่ากางเกงขายาวกับขาสั้นวะ น่าจะกางเกงนะ ไม่ใช่ถุงน่องใส่ขาสั้นข้างยาวข้าง มันก็จะแบบว่าเย็นๆขาอยู่นะฝั่งขวานะ หมายถึงคนที่ไปคอร์สอะ เข้าไปเจอแอร์เข้าไปขาขวาน่าจะเย็นนะ โค้ดสุดท้ายมาครับเพื่อนๆใส่ได้เลยเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งใส่มั่งถ้าไม่มีใครพิมพ์โค้ดให้คิวิดะไม่มาวิดะเรียนแล้ว Welcome back, travelers. What else do we have on the agenda, Gabe? We have some very exciting news to share. After the version update on November 20th, travelers will be able to play Genshin Impact on the Xbox Series X and S. Log into Genshin Impact on Xbox Series X and S consoles to receive the Wind Glider Wings of Fate's Course Intertwined. เล่นบน Xbox จะได้ปีกใหม่ด้วยใช่ไหมตะกี้เนี่ย members can play Genshin Impact นายฮิ via ดะ cloud gaming. เฮ้ยนายฮิดะ They'll เป็นโล also โก้ find Xbox extra rewards อย่า in ง their เท่ in-game mailbox. เฟี้ยว Awesome. All right, that should be everything. อันนี้ก็ได้หมด That แล้ว means that we've reached the แล้ว end เทพ of ไฟ the ผม special นะผมไม่ program. เห็นหน้าเทพไฟ Is ผมเลยเนี่ย there แผ่นเนี้ย anything that you want to say before we go, Kai? Yes, I'm อะไร really โอเค looking อะไร forward เทพ to ไฟผม all ยัง the ไม่ new เห็นหน้าเลย characters. Chaska and her weapons seem really incredible. I'd นึกว่า love เท to พไฟ see ไป how พัก her แล้ว travel chronicle แผ่น unfolds ที่แล้วเหนื่อย because เหนื่อย she จัด has such an amazing personality. And Aurora is a ขออภัย very good character. The storytelling is definitely going to shine. What about you, Gabe? Yeah, I'm just so excited ยาย for ขึ้นปก players ไล to ฟ์ผมแน่ experience นอนใช่ more ไหม of the Natland storyline. And เทพไฟไป we เตรียม have ตัว so สลัด much ชีพ to แผ่นหน้า explore this time. I mean, พัก two new พักก่อน tribes แผ่นหนึ่งให้เตรียม and ใจ a new area as well. And one thing I've always loved about Genshin Impact is how it's multi-platform. Like, I'm always logging in on different devices depending on where I am, so it's just exciting to see another platform become available for everyone. Yeah. And yeah, on that note, I hope you have fun with the new version, travelers. Bye. Bye. บายใช่แล้ว มีอะไรแถมไหมเนี่ยไม่มีนะโอเคเฮ้ยลืมผมต้องไปใส่โค้ดที่ว่าลืมเลย We're a tribe of warriors. ดูอีกรอบดิ In ดูอีกรอบ ancient times, we were ผมไม่เห็นเทพไฟ responsible for นั้นใน patrolling and เนี้ย defending all of Natland. ความพืชปิดท้ายนึกว่ามีแบบอะไรโผล่มาแถมไม่มีวะ So Ochcon's still managing to sow discord even after all these years. If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. At this time and place, I'll bet the easiest person to find is คุณภาพชีวิตที่แท้ทรูการขี่ปืนบนเนเธอร์แลนด์ His นัดแลน spirit's ด์ gotten lost and can't find its way back to his body. I just want to rescue someone, and Granny won't let me. $500 years later, and it's resurfaced again. เอากัปตันมาแทน I worry กัป that ตัน we มา risk มา repeating ขึ้น the บทแทน mistakes of this เทพไฟไม่โผล่เลยแล้ว As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free. Take me up.
Time to say hello. Knock him down. It's either your end or mine. Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. โอเคเดี๋ยวใส่โค้ดแรกก่อนอะไรวะนะ6 AL ใช่ไหม LM WAVKL K35 WAVKL K35 ไม่ด่าไม่อยู่ให้คนพิมพ์โค้ดได้เลยไม่เป็นไรโค้ด2น่าจะอยู่เนียงกลางนี่ไอตัวนี้วิ่งลอเลียนทักตัวจำชื่อไม่ได้7 TLMX SD 243 JR ใช่ป่าวะ SD 243 JR โค้ดสุดท้ายก็ตอนท้ายสุด JS45ET DJLKMD เรียบร้อยเปิดเสียงเกมกันมันจะเงียบไปตะกี้ไม่รู้จะลงไหนจิ้มลงอิราซึมะก่อนเลยแม่งเข้าโปรแกรมอย่างไวไม่กี่วิเองนะปิดเพลงเสียงเพลงไม่ทันเฮ้ยอย่างเฟี้ยวปู่มีออร่าต้องใส่แบบว่าคอสตูมปู่นะเท่นี่ออร่ามีตัวอะไรวะอ๋อไอตัวนี้สร้างไว้ไม่ลงหลี่เย่ตะวันออกนะครับอ๋อไอ้ตรงนี้คุณล็อกหนาไปนั่นบ่อยๆนะไปโดนอันโนก็อตใช่ไหมหลี่เย่ตะวันออกนี่ใช่ไหมตรงนี้ สถานที่ในความทรงจำล็อกหนาโดนวาร์ปมาขังแถวนี้ว่าแต่ใส่โค้ดกันยังครับเพื่อนๆ ใส่แป๊บเดียวเองนะนี่แป๊บเดียวแตกมันเป็นเกมแห่งความทรงจำจริงนะเกนชินพอกลับมาหรือเองยึกถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยก่อนเลยเพลงตอนสู้เมื่อก่อนเนี่ยนี่ตรงนี้เลยตรงนี้นี่ที่คุณล็อกหนาโดนขังบ่อยๆแถวนี้เลยตรงนี้เลยไอ้ตรงหน้าผานี่เลยผมจำได้เนี่ย หลังจากอัพคอมก็ไม่โดนขังแล้วใช่ไหมโดนกักขังโดนเดียวมาเป็นปีในแถวนี้เลยเนี่ยมองเห็นดราก้อนสปายด้วยนะ หันหลังเจอหลี่เย่หันหน้าเจอดราก้อนสปายเลยเนี่ยอยู่ระหว่างกลางหลังจากที่โดนกักขังโดนเดียวมาเป็นปีนี่ข้างบนมีเจ็ตแชมเบอร์ด้วยทางซ้ายมีเรือด้วยทางขวาเห็นเรือของไปโถด้วยนะงูไกลๆไม่โดนแล้วใช่ไหมอัพไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมน็อกอัพมั่งแล้วแหละเพราะว่าเล่น CDC แล้วมันกระตุกเลยนะบางที
อันนี้เปลี่ยนท่าใหม่เลยใช่ไหมอัพมาเพื่อเล่นวูวาพอเล่นวูวาเสร็จลบเกมทิ้งเลยใช่ไหม หยอกแซวเล่น ผมก็ลบไปแล้วเหมือนกัน หลังเปิดได้ชางลี่เสร็จ ผมลบทิ้งเลย ความรู้สึกผมมันแบบว่า มันใช้เวลาเยอะไปนะไอ้วูวาแล้วก็มันหล่อนไปแล้วไง ผมชอบไปวิ่งแบบวูวาตอนฟังเดอะช็อคไอ้เดอะโกด เวลาเข้าวูวาแม่งนึกถึงเรื่องไอ้ที่ฟังเดอะโกดทุกรอบเลยแต่เกนชินนี่ก็ยังเป็นเกมในความทรงจำสุดแล้วนะ หลายปีอะอีกไม่กี่เดือน เราก็จะได้เจอตัวที่เรารอคอยมานานแสนนาน และไม่ใช่เราผมหมายถึงผม ベランダの花がまた枯れてる。毎日水やりしてるの ผี に。 เฉยเลยใช่ ตอนเวลาผมไม่ได้สตรีมผมชอบฟังเดอะโกดแล้วก็เล่นวูวาไปตามแมปไงไปเก็บของนะหลอนเลย ฟังเป็นแบบไอ้เป็นคลิปแบบว่าที่มันเป็นล้านวิวที่มันอยู่เป็นชั่วโมงหลอนเลย โอเคมีคนล็อกหนาดเลยอยู่คนเดียวเนอะโอเควันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ต้องขอจบการไลฟ์สตรีมเกมGenshin Impact ไม่ได้เพียงเท่านี้นะถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่สตรีมหน้าครับเพื่อนทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายลืมใส่โค้ดกันด้วยนะครับไปแล้วเจอกัน